Kulumka joto hasteni luku rokno rangsakni mafa song rangsakni mare kissing song tei rangsakni mare kissing song bayep song rokno belai ke khakaham tei hamjakma norokno yafarjau Simon norok joto no khana 9 August World Indigenous Day hayakeba hasteni kesam borok rok ni sal khanani sal O salo sung for the first time in the history of Tripura khana sung kaisa ketal laiboma sijakna thangi tongo 5,000 plus borok gathering ngai nai Tripura ni capital Agartala o sung World Indigenous Day no celebrate khainani thangi tongo O World Indigenous Day celebrations ni bisingtui joto sini 20টা যে হডা তংমানি যে 20টা হডা তংমানি জানি ট্রেডিশনাল attire kanai kanmung chumung resapmung mosamung baikhai procession khlaijagui khanani salo thik morning ni 10টা tam khangkaino phungni 10 am ni sini rally chengjaknai Agartala ni Circuit House ni simi oroni simi chengjagui nai joto 20টা হডা tongnai rok Jani traditional dress ni bisingti sung kanmung chumung bai resablai mosalai procession khlai phaijaknai pasapasi tinta tablo sung tongnai a tablo o resam bai mai shukmani dengi bai mai shukmani bati bokmani mosuk sulmani aba haike kabangma je sini culture agini laibuma rokni rok no sung tablo ni bisingti bo sung khana live video ni bisingti phunukjaknai tai boni ulo paithago sini rally Circuit House ni simi chenginai Robindra Bhavano sung bathaknai arono sini khana program mungnai o programo sini inaugurator ngi phaimanjak phainai honorable sini governor sini Hastefa Tripura Rajyoni as a inaugurator ngi bomanjak phainai tai as a chief guest ngi sini Hani bubagra Sri sini Pradut Kishore Manikya bobo phai sung bai khana as a chief guest ngi manjak phainai ang koini joto rangsakni takuk bukuk song sini mayaganang mare kiching song rokno khanani salo joto no phaidi nijini sakni kanmung chumung nijini resapung musamung rok bai khai haino hai sung tai waisa World Indigenous Day o dol baksa kai pal baksa kai kha baksa kai sung palai laimani bisingtui sini o naithotok sini culture khanatok sini resapmung tai naithotok sini musamung rok ni bisingtui khanani salo palai lainu blai ke hambai tei kha kaham yafaro Hayung ha Bwsarokni salo Hayungni joto lukurokno hamjakma tei khuluma yafaro TTAADC ni bwkhaktui Hani Bwsarokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor Hani Bwsarokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belaikhe bolaijago Hayungo Chung TTAADC Hayung ha Bwsarokni salo diayo Hani Bwsarok teibo kuchugo kathun tei Hayung gwnangui sinimung manthun